actually. Oh, there has been a lot of changes, trust me. Yeah. But it's still the same game. hitbox register has been gotten better, actually. Like, well, it had a pretty good hitbox already, but it's better now. That means I'll be sniping more with the Gatling gun. Oh yeah. I was sniping before, but now. Oh, now. Ooh. That's gonna be a legend. Wait for it. Derry. Hold on. On some fucking reasons. Wait, what? Hold on. What's going on? Oh. What now? Fuck. Oh, okay, never mind. I can work with that. Okay. PvP. Form a crew. Form a goddamn crew. Ah, you wanna go PvP? I thought we go in. What was it? The expansion. Krayz doesn't have an expansion. Ah, damn. But you can join in the PvP with the expansion as well. Yeah, I know. I'm just wanted actually to go to the. Oh! To the Ryan! What? Vivian is playing. I don't remember. Vivian was the captain girl. Yeah, remember. The female captain. She has played with us before. Okay, duties are going to be really clean. He's going to be a gunner. Remus or Ahas Cajones. Brian, maybe you should change your name. That way it's gonna be easier. I don't know if I can change my name here anymore. You can. You can change your name 3 times. Right. It's on character options, I think it was. Hold on. I'm gonna find that. Never mind. It was on profile. My profile, and there's the change name. Yeah, now I found it. I haven't just been here so long time that that's why I didn't change it. Yeah. Check yourself before you wreck yourself. What? Is my title. Or the quote. The quote, is, yeah. Check yourself before you wreck yourself. Yeah, I just changed my quote as well. I don't ram, trust me. Yeah. Maybe you wanna change your quote or something? What? Because I don't run. Trust me. Men med din gang skal du ikke gå og matche. Jøker. Nå er det nesten din.
go up fetch as a not as a drug of steel guy, whatever. Oh, come on, sul ja Ronnil mõlemal peaks olema nahku. Ah, there's a ship. Ah, never mind. <It's gone. laughs> There's a ship, I'd fall the fell down. Oota. Badge. Shipmaster. I know the limits of every ship and how to exceed them. Golden citizens, your crew will be well taken care of. Know that I hold no ill will towards you. Receive 40 commends. Received 10 commends from enemy captains. See tuli päris kiiresti tegelikult. Sailor Master, my paper airplanes have more my paper airplanes have traveled farther than most warships. Is it echoing very badly when I do this? What? Nah. Cones? Nah, it's not echoing. It's not? Nope. Ah, that's nice. That's good. Because we're literally sitting next to each other, so... You know? No worries, honey. Kus sinu mõte? Minu mõte, mis on kus? Seal. Minu klapid. Võibolla. Sinna ma nad panin. Võibolla. Võibolla. Kus sa Krayz kadus nüüd? Sita läkki läks. Midagi paremat vist ei saa oodata, jah. Ma ei tea, ta ei ole rummi nagu siis sõtlesid. Perfektne aeg mängimiseks. Oota ka. Ma räägin. Tal siis ei ole seda korredima, mis oligi. Alliance'it tal ei ole, jah? Alliance'it, jah. Pljad. Mis su titleid on? Või palju sul on neid? Title. Üks on kultist, mis mul praegu on, ja siis on Zealot. No kolmas on ka Able Engineer. Kas ma tohin panna selle või? Mille? Advisor. Mentor. Või panna Undying. Ei, mentor on parem. Või on. Mentor. Sul peaks ikoone ka olema, jah? Ei ole. Neid ikoone on. Aga need on kõik samad, mis sul. Faan, mis on. Ah.
Patchitekis ka. Mhm. Patch on ka isega. Ah, sul on jah. No. Arva, sellest me räägi ju. Apple engineer, if it's still moving, I don't count it as broken. Oi, see on, need quoted on head. Need on ikka väga head, eh? Understand the basics, bullet goes into the other ship. Understand the basics, bullet goes to the other ship. Ja see on see põhjus, miks me selle mängu armastame, no? Jah, head koodid on. See on nagu siis, kui ma mängin Tom Clancy'sta Ghost Recon Wildlands, seal olid ka head naljad. Sõidad autoga ja kuskil pikka maad, siis üks vend oli pidevalt rääkis. Ooooo! Rain! Noh. Üks patch mul. Commander. Really has to use the Chinese of command. Their China of command. Oh, chain of command. Oh, sorry. I thought it was China. I thought it was racist. China. China command. During despicable beatings. Yeah. Why am I a gunner? What the fuck? Aerial gunner. Tip dog torch die. Nemo, sa kuskil factionis ka oled, Mina? Mhm. Mina olen, kohe ma ütlen... Oh, factions juures! Rain. Kaks factionit on juures. Ah jah, ma mäletan, näe, 4 tükki oli alguses. Jah. 2 tükki juures on. See oli kindlasti alguses, see oli ka... Me olime need karvased Siberi omad. Jah. See luuri on. Võigimini see Alicini, jah. Osa tülikonnad näeb päris seksikad välja sinna. Ah, ei tea, mulle meeldivad need karvased Siberid ikkagi rohkem, noh. Siberid. Rain. No. Sul on vaja üks patch saada. Technicianal. I made specific modifications. All the engines will now go up to 11. Ti kuidas selle saab üldse? Ma ei tea. Kõrdi, seal Wildland siis oli ju jumal hea. Sõidad autoga on ja kuskile missioonile pikka maad. Veel parem. See peaks sul käes olema. Junior technician. You see this part right here? This should have been removed. Ja vennad kõrdi räägivad on ja... Et... Üks võinud hakkab vanekti rääkima, et kõradi ma kaks nagu armi venda lähevad baari ja astuvad sisse ja küsivad, et kus kohas siin lähim soo on, et me tahame alligaatorid jahtima minna. Ja baar veni ütleb, et seal pool. Ja läheb nädala aega mööda ja tuleb üks nagu see... Siil tuleb sinna sisse ja ütleb, et ma tahaks nagu neid krokodili saapaid saada ja läheb ja siis
paar meil ütleb, et kaks armi rangerit läksid sinna samusesse soosse ja nädal aega pole keegi neis midagi kuulnud. Siil ütleb, et noh, et ma lähen järgi. Läheb neile järgi ja vaatab kaks armi rangerit istuvad põlvedeni vees ja järsku tuleb krokodil vee pinnale. Üks armi ranger rüppab sisse. Suur madin käib ja verd lendab ja järsku armi ranger tõuseb püsti. Ütleb, krat, ja sellel ka ei olnud saapad jalas. Sai tallele pihta. Tahavad vaata neid krokodili saapad. Krisser. Not repressible by a relatively untrained monkey. Powder monkey. Recently stopped trying to throw bullets at enemy ships. Able engineer. No tõelda, ma olen engineerid olnud, vaata. Jah. Natukene. Keegi vist minu selle kõrdi teema peale ei jõuagi, noh. Koha see Krayz situb nüüd, noh? Ma ei tea. Kadus ära, nüüd ongi. Ei magama. Dick hand. Have learned not to refer to the top. Top of the range as the wacky end. Ma räägin, whack-a-mole. The wacky end of the... Poti peale magama. ...bridge. Või siis kuskil teeme kolkokku. Teeme pelle, kui see kolkokku seks püstis. Krayz! Mul on kaks kriiserit või? Ja mul on kaks kriiserit juba. Ma tõssin ise seda. Jah. Ma arvan, et see piiriks teeme magama. Krayz! Everybody else. Oh! Kahonas. Yup. By the way... Krayz is a biker as well. Nice. Natukene kuulen enda ekot. Asen nii tšut. Noh, ma kuulen ka nüüd tõnud sellel, et ma kuulen klappidest läbi lihtsalt. Mul nii palju ei summuta ära need. Need on suured. On suured ikkagi, üle kõrva. No, Jane on mõttes teda su rääkida. No need summutavad nii ära, et... Isegi kui su muusikate mängi, siis sa ikkagi kuule. Kuuled ikka. Ja kui inimesed nagu normaalse kvaliteediga räägivad, siis nagu ei kuule ka. Kuule, su kõrvaklapid on kolm korda minu raha väärt. Minu raha või see kõrvaklapi väärt? Ei nagu, ma mõtlen sumaliselt, need kõrvaklapid on kolm korda kallimud kui need, mis mul peas on. Tšau. Tšau. Mis teed? Mis ma vaatasin? Tõl on lihtsalt uutelt ära. Jaa. Ei, ma seljaga ka su pool olen. Jaane, mis teed? Vaata seina. Kas see sitabe on need, näe? Ma ei tea, kus ta on. Käin telefon numbrit ole. Ei vist üks kõrdi sinna. Jaa, oppa nii seda alle, näe. You asshat, where are you? Oh, Dickface, what are you doing? Oi, Dickface! Meie longest win streak on 6 ja longest loss streak 2. Ei olnud 7 või? Ei olnud 7, 6 tegime. Otsi, kogu oleme 6 rääkinud ju. Ei, ma tean 7. Jah. Mul läitab 6 longest win streak. Miscellaneous repairs 776. Fires extinguished 63. Armor rebuilds 64. Balloon rebuilds 18. Gun rebuilds 18. Engine rebuilds 41.
longest play streak. 40. What? Me ei teinud 41 mängu järjest, või tegime või? Sa küsid minu käest või? Sorry, ma olen enamus ajast. No nii kastis olnud, et ma ei mäleta pooli võitle isegi nagu. Kuul, Rain. No. Vaat kunagi oli sul YouTube'is olid meie mängudest olid videod. Nee, ma vist saatsin nahku. Jaa, ma arvasin kas seda või privatisid lihtsalt üks kaest. Nee. Ja sul ei ole kindlasti neid alles ka, ei? Nope. Jaa. Kas sa eriti ei kuulnud ka inimesi vaata, see kuradi? See oli kõvasti, see nelja vist. Tuleb välja niimoodi vähemalt. Või nalja sa esitaks kõvasti, aga lihtsalt nagu see... Noh, Rain suht siis ju alustas enda aala streamer elu alles nagu. Noh, meil ei olnud tavaliselt, kui me tahtsime lindistama hakata, see oli nagu nii kiiresti pidi ja half fast ja sina olid veel siin ja see ei saanud nagu korralikult teha nii nagu tavaliselt teenud ja sellepärast oli nii half fast see kõik. Noh, nüüd on parem. Jõp. Oh, tõra, see goldfish näeb nii seksi as fuck välja, no. Kas see sitavõit on nüüd, jumal? Ma ei tea. Peaks juba laevast uputada, no. Jah? Inimesi on nagu, keda uputada sinna. Ja uputamise all ma mõtlen nagu sõna otsa mõttes uputada. Kes me veel sees on? Oh, ma tahaks tegelikult vaata, kes praegu on bounty list on üldse. Mingi lambikud olid. Oli jah. Jah, midagi. Minuti, bounty. Crafty Ghost, Ismael, Bloodless Beast, Hockturn, Alpha Restor, Silver Lunar Ring, Kestrel, Astro Twilight, Lägi, Lagomorph, Rageface. Rageface on tuttav. Kuras Oguras, Windracer, Bladeoka, Sänger, Fortlis, Genghis, Bong, Dr. Hermelin, Slanish, Grepek, Tudbro, Olja, Oodes, Uue mängijad siis. Noh, tõesti küll. Ja kui on vanemaid, siis see list on päris pikk ikkagi. Joo. Mis list siis te räägite? Siia saab sign-upid, aga kui vaja inimesed. Sasmeks oli viimati online 151 päeva tagasi. Mm-hmm. Siis kui isegi käib kodus, siis ta ei astu kredi Steami. Natukene lolli mängib ja. Ei, ma räägin siin mängus sees. Noh. No see on ka noh. Mäng näitab eraldi. Üle pool aasta tagasi. Krayz. Oh.
võib-olla ühesõnaga liikmeid, kes on Saku on 343 päeva tagasi oli viimati online. Aitu 327, siis kirja 151. Mis see riiks näe? Keegi Pacific Prime 474 päeva. Pacific oli check. Ah. 474 päeva. Matt Talk 323. Karm. Jesli mehike 210 reis. Tuim. Pohku lähen mega. Ma võin isenes Saku kes küsida. Kas tal on origin access? Saku ikka jagab. Ennem jagab mulle nagu. No Saku obviously, come on. Tema ajast võib pead täiesti ka küsida ju. Aalt, et ta praegu mängib ka Heroes of Nevers, see on see täiesti muu asi ju. Muu client. Päris palju on hakkad klänne tekima siia. Ma räägin, vaata, vastas on klänne. Meie poolel on klänne, teise pool on pool klänni. Ei saa muud moodi. Sa vist tahtu kilja juba rääsk. Ma olen sipudel vana Tallinat. Plin. Mul saab otsa juba varasti näha. Oh god, see here sents. Oh, osa raisk. Oota, options. Toh, ma olen setup. Oi, oota. Siin on ju... Oota, kui see on... Oota. Options. Oota. Controls, key bindings. Captain speak on sellega. Howdy, Captain! Yeah.
What is your plan? And I can't really hear you. You're a bit too quiet. I can't even add like the voice for you, so it's gonna be a bit difficult. Is that a new ship? Uff, haamrid on löögi see intervall on kiirem. No, aga sa näed hea uudis sulle. A little better. Ma arvan, et see on just halb uudis mulle, mis tähendab, miski teeb just rohkem damage'it. No worries. I'm gonna just follow you. I don't know where I'm going. Yeah, I'm just providing cover or something like that. Oh, see on raisk, kus main weaponil puff jookseb maha niisama. See on haige. No sellepärast on see interval ka kiirem arvatavasti. Et seda puffida siit ei saagi minema lihtsalt. Selle peale kui ma jõuan uuest, siis ma jõuan veerand näinud. Gotcha, following up. I'm going after the burning. Nice shots. Change of plan, I'm gonna help you. Balloon versus. Muidugi on see versus, kui fucking bot seisab siin kõrval nagu. Veist on engine veits. Jälle. Seems so, jah. Mis meil balooni popib? See sammune koldi siin kõrval. Perse sellega. Me ei saa selle botmehaanikuga. Saame. Jaa, kohe. Sobib. Kus meil tiimikaaslane on? Nasti seebel. Aa, ta engineerib paja pange. Tule kustuti, kellel on? Mul ei ole. No siis me kukkume alla kohe. Ma tõusin üles, nevermind. No kuhu sa tõused? Võtsime kukkume kohe alla, sellepärast armor oli läbi põles. 23 stack oli leeki peal. Mida ma teen sulle selle chemical sprayga? Ma saan aru, come on, chill. Ei, ma lihtsalt selles mõttes, et see... Ei no, meie... No, Alli kätte nõttes ka, et ta engineerid ringute lillegi seal laeva peal. No temal vähemalt on full team, aga meil oli see bot. Kõrred juba... No, bot liigutab ennast. Kus ta liigutas? No neil on ju bot. See baluuni parandama. Bot seisab, vaatab seda baluuni nagu... Burn, motherfucker. Päriselt nagu... Kõrred botist? Bot seisis siin niimoodi. Can you stay alive? Yes, for the moment.
Who do you want to focus? I kind of want to focus on the burning piercer. Gotcha. Coming hot and heavy. Burning cola. Burning cola. Sorry, ma pean keerama. Paranda. Babysitting halli, kui saate. Ma ei lähegi halli juures kuskile mujale. Ära põrni nice. Mootorid. Ja ma pean praegu. Praegu pean. Keegi ei jõua mootoritini. Keegi ei jõua eriti mootoritini. Veel pole okay, pärast midagi. Okei, kõik. Sure, rohkem ei kasuta. Ma pidin välja saama sealt lihtsalt. Nüüd teil on aega veits repeerida. Ma annan teile 20 sekki aega. Tehmine appi neile. Vahvi igatas, sa kuskil eriti ei saa, rei. Selle aega. Vahv kaob nii kiiresti, kaob maha pole mõtet. Tuld külje pealt. Kena. Hoiame. Kulla. Natukene veel. Nii. We're focusing on burning. He's weak, he's weak. Main gun, nüüd. Fine, mine ise siis. Mingi Father Grey on. Shoot it, come on, dude! Mingi tolba joobi lõppes mulle ette sinnele. You are waiting too long. Tolba joobi magab. Kulla. Front gunniga saab vä. Kohe saab nüüd. Mul on paluun maas. Jah, näe siin pärk 9 stacki reeki on peal. Jaa, ma tean. Fuck. Mingi tolba joobi tuli kõrgas mul ette sinna. Tolba joob rikkas kõik ära. See oli clear shot praegu. Siit oli see ka, et nagu näha, sest puff engineeris pole enam mõnigi kasu. Ei ole mõte puffida, ei jõua lihtsalt, puff jookseb nii kiiresti maha. Puff jookseb liiga kiiresti maha. See aeg, mis lisati sellele kiirusele, see ei anna eriti mõnigi juurde. Vastaste poolt ilus mäng. No seda küll, jah. Hästi otsid kokku nagu sest suhtes. No meie jälle kapten üritas ka teha vaata midagi, aga... Kui sul ühes kvaadil, sa ei saa midagi teha, no. Nii et nad tahavad jõhkre vendas mängida. Tavai. Kes? Vastased. Täis, putsis.
Aww, Krayz is offline now. Äkki Sakko tahab Icarusse tulla? Terve. Давай. Me jälle trio vä. Kaks potti. Ei ole. Nikka. Potsesta meil kaks potti. Connect. Üleval paremal.
continue with water hazard. Kinda back. I'm back. Siit kulla. Jooksen. Te võtta ise juba. Ängeli pole, nüüd on. Kus näis vasakule saaks? Flamer. Kui sa näed spöörata, siis ma saan front gunniga ära. Ma ei saa, mul on engine'id ja asjad maas kõik. Reversi. Kulla. Liiga madalal läheb juba. Põõn maas. Jõp. Dude, you're shooting at the wrong ship. On engineering seatud kuidagi. Need on kolm engineeri praegu olevas. No wonder. Sellepärast, et ma vahetasin ennast chunkeri peale, aga paistab, et mäng ei registreerinud seda. Kolm ripka. Siis me ei saa siit õhku. Fuck, kuidas me tämmi nii palju saame? Me võtame maa tämmi juurde ju. Jõp. Ma ei jõua seda balloone nii kiiresti ära parandada, et me jõuaks kuskil asja üles tõsta. Oh, Turel, siin on midagi ikka perse nerfitud, aga tavaliselt rei. No enne me ikka nii palju küll ei võtnud, kui me maha kukkusime, me suutsime isegi maast. Meil oli kaks taeva. Ja me oleme kolme hoidnud kordi maha niimoodi üle. Kolme vastu oleme niimoodi olnud, et pole ka midagi olnud. Nüüd saame mingi kahe käs siis naljadet tegema või. Siis me lendasime junkeriga. Me oleme selle ja siis oli jälli ka olemas, kes nagu tööd tegi.
nerfitud on, vaata kui kiiresti võtab kordi hallid ja värgid maha rei. Kole lihtsalt. Tult. Ma ei ole frontkannis, ma olen praegu pärit kullagi mul lasta. Hey dude. Can you hold the secondary engines and stuff like that? Natsi veel vasakule saab kullaga kõrgul. Hello? Ma kasus vale chatte. Okei, okay, little rip. Kas ta oli siin kõik mööda just? Oma enda laev jäi ette. Ah, või siis kui mitte, sorry, vastane. Oot sees. Jõp, no mina ei saa midagi teha, sest see munnist mul siin ees. Hey dude, can you fix the ship? Thank you. The balloon is failing. Ma võistin engine'it. Jah. Ja kui ma kõrvale lähen, siis ma kindel olen, et tegi ütleb üles see. Stay on those engines. Tean, aga ma pean hetke seisuga engine'i veistima nagu. Ta siit me targetitakse laseriga. Turra, me kukkusime ikka maha nakka. Ma olen päris hetkes kõned. See meil jää lõpun. No ei ole võimalik, et ma räägin midagi on nörfitud. Ei ole. Oled sa patch note lugenud kogu aeg või? Ah? Oled sa patch note lugenud kogu aeg, et sa kindlalt ütled ei või? Üks patch olnud. Ja see oli ka see update, suht viimalt. Update on ikka päris kõvasti olnud, rei. Ja update'iga võib olla mingine väikene patch kuskil sees. No ei, praegu on see. Asja on selles, et uued relvad on. Uusi relvast ei saa kasutada, kui vastas tiimil pole kordi ma DLC-t sees. Aga on ju! Meil on, aga kordi ma... Vastastel on ka! Aga noh, meil ei ole ju seda... Jah, teda ju pärast, kellel puud on. Läheb sellele peale. Kulla! Kohe. Main gun. Jaa, me kohe kukume. Siis ma ei tee selle Grinchi. No isegi. Kuna tuli ära kadus.
Anahu, ma ei viitsi re. Ma lähen magama ära re. Kuulta, mis me kõrdi tiimmeid laev teeb. Palju teda kordagi näinke. On 3-1. Ta mängib tiimi vastastega. Kuulta, see tiimmeid pot meil ka siin... Ees magab kõige peale. Ota. Tõmmame koldi peale. Nina rohkem, nina. Mina ei lase praegu. See tolba joobin istub seal ees. Mina main gunni peale ei jõua. Ma enam bot üritab midagi teha siin. Ka heetan. Võta kulla. Ülemine. Fuck. Keera välja ennast. Come on, bot näiti, mis sa teha suudad. Tule, ma vestin praegu niimoodi engine'id lihtsalt. Pole hullu, bot teeb, mis teab, mis teha. Seal see siin kuredi veistib oma kuredi hookshotele. Masendav. Ta äksil ei lasi isegi pihta. Üks saaval laseb siis, mis nagu midagi ei saab teha, aga... Kulla! Kohe. Fakka jõu! Järgime laev kohe! Target the pyramidin! Tal on mingi 2 kuuli siin ees jumal küll. Tüüpi täib reloadedega. Anna mulle 2 sekundit aega. Oja! Saad! 2 sekundit. Tagordan! Nais! Kui sa nüüd veel pöörata saad, ma toob... Paremale! Veel! Main gun! Uuesti! See siit juba istub seal ees. Väga! Tuleme see goldfish persi selle. Okei, pohve! Tegem goldiga! Peksin engine'id ära, kind of. Bot peksab ka jumal hästi. Bot saab aru, mis teeb.
What's this? Tegelikult pohv või paneme jooksu, paneme jooksu praegu. Let's cover fire it, outsmuts fire it. Keera ringi. Nüüd on nii kõrgel. Ei, ma saan aru, jah, ma annan meile aega repeerida. Lugun on kohe päris jälle. Miks ta kõmmutab? Ajame talumise engineid ajand. Nüüd oska vastu aega. Oot sees! Tuld! Jälle sa sita võid juba sõttu. Aja, pep! Me oleme reaalselt poole elu peal. Kui see oleks sedagi! Noh, saan selle sita seal maha või? Mul ei ole kuulib. Main gun! Lään. Nice! Fucka ju. Jaa, kohe see otsa! Kluuni vaja! Thanks! Nats ülesse saad, siis ma saan... Üritan! Ülesse osakule. Ah, nöör mainit, väga hea. Kuule, 4-4. Tõmba tagasi või mitte? Jah, tõmba tagasi, meil on vaja repeerida. Comeback on mis suune. Tule see kujut ette, kui ma praegu igistan tegelikult. Aru saada, sa pole ainukene. Ma saan free kartus samal ajal nagu. Ma olen üks tüüpel maha vaja võtta. Oh! Never mind! Oota! Jooksu kähku siit! Vaata vasakule! Nägin. Me saame juba kuuli. Jaa, ma tean. Captain, there are two fuckers chasing me. Margi ära nad, kui saad. Näed on nende kohal, reaalselt. See on väga hea. Kerra ringi. Peks on engine paika veel. Alumisele peale kohe. Take the lower one. Kulla. Hüppan. Ta tulid liiga... No, natukene saab. Ja main gun! Fuck, puudu ei! Focus on the hull, focus on the hull! Meie võitsime.